Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon te laˇ peuˬ, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 2 nyi, shiˉ nyi, g'aˆ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 23 te leh 26. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ nyiˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ leh pawehˇ cawˬ caˇ ve, Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve chi ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 14 hk'awꞈ biˇ la leh, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ g'a fuiˍ g'a shawˍ g'a fuiˍ g'a puiˉ a laˇ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ pon yawˇ awˬ tan, yawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chi, baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˍ keu ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh leh, Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ ve a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve law. Chi pa taw iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ nyi shehˆ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu ve teˇ hkui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ teꞈ tu la hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ, k'awꞈ teꞈ la peuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tcuh yaˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ aꞈ ceh tiˉ ca tuˬ ve le. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma tuˬ k'oˆ ve yaꞈ e chehˇ ve aꞈ tuˬ ve, running water tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ co-e tiˉ k'o, iˉ kaˆ haˍ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ hpa te leh tawˍ-a leh, awˬ pon lo te leh tawˍ-a leh teˇ kaꞈ tiˉ tuˬ keu ve, a yeˉ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu tuˬ loˍ ve hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngeuˍ pfuhˍ ve ceh maˇ heˆ. Teˇ to teˇ lehˇ ma iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na suh ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na loꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Maˇ teꞈ tu, maˇ suh sheˍ htaˇ, maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ hpfuhˇ suh ve, venˇbaˆ hpfuhˇ leh hkanˍ suh ve, k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ suh peuˬ-a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve hk'aw k'awꞈ teꞈ la hk'e ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve, iˉ kaˆ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ mehˍ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui hk'aw lo hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ caˇ ve awˬ liˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e htaˇ te taˍ ve le. Yawˇ maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 maˬ ka naˉ 26 tehꞈ 29 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi aꞈ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ tiˉ caˇ ve, Htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw te tawˆ-e htaˇ, oˇ teˇ haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ caˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ caˇ ve, mawˇ pfuhˇ huˉ-a leh caˇ ve, yaꞈ k'aw tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon te leh caˇ ve, yaꞈ k'aw tawˆ k'ai teˇ leuˬ te leh pfuhˇ-a leh caˇ ve, oˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chi aꞈ taˇ vaˇ maˇ caˇ, mvuhˇ hpeuꞈ caˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma te le, leh hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, hkaoˍmonˇ deˬ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ piˇ ve, yuˬ leh caˇ-oˆ, chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to awˬ tan hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi hk'e te-oˆ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ htaꞈ pehˬ piˇ leh yuˬ leh dawˬ chi ve awˬ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi jawˇmawˇ pawehˇ chi ve htaꞈ teˇ nyi le le caˇ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 42 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, teˇ nyi le le bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve jawˇmawˇ pawehˇ teˇ geh caˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ, teˇ nyi le le caˇ ve chi hk'e te pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ g'uiˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ moˍ laiˉ moˍ chi yoˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve ponˬ laˬ htaˇ k'o, caˬ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ g'uiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh piˇ-a htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hkaoˍmonˇ ceh caˇ leh awˬ g'uiˬ htaꞈ, iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ maˇ taw piˇ ve cawˬ ve, iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ taw piˇ ve kaꞈ cawˬ ve, yehˇ ve awˬ liˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh-a k'o, hkaoˍmonˇ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ hpehꞈ k'ai ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hpehꞈ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ yonˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ caˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'ehꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ tanˇ laˇ ve awˬ heˆ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh yaꞈ la ve awˬ suhˍ, awˬ suhˍ k'oˆ ve chi a shaꞈ tanˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, k'o, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ keu ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ heˆ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ maˍ yaꞈ sheˆ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve law. Nawˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha cawˬ ve pa taw, hkaoˍmonˇ, a hkaoˍmonˇ kaꞈ shehˆ diˬ g'a te teh ve mehˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ shehˆ k'aw g'a te teh ve mehˍ, oˇ hk'e te htaˇ hawˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ a. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ pon teˇ shiˍ, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ pon teˇ shiˍ, a pehˉ meuˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ pon hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ pon a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ kaweh, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ pon a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ kaweh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ pon a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ kaweh, teˇ shehˆ kaweh teˇ mehˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ kaweh maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˇ hkaoˍmonˇ teˇ diˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'ehꞈ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ a leh, nawˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te k'oˆ ve, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw caˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ mehˍ. Chi pa taw hkaoˍmonˇ shehˆ diˬ te teh ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ shehˆ maˬ te teh ve, chi pa taw hpa hpu teˇ hpaˍ hk'aw a leh hpawehˇ kehˬ k'oˆ ve chaw daꞈ kehˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, a shu yawˇ hk'aw chi hk'e te te leh awˬ hk'aw leh, bawˇ cawˬ caˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le maˇ heˆ awˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te ve k'o, Liꞈ hpu a maˇ hawˍ. Liꞈ hpu a maˇ hawˍ k'oˆ leh maˇ cawˇ. Chi ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yoˬ hk'aˇ shawˍ k'o chi maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hkaoˍmonˇ teˇ diˬ a pehˉ meuˇ teˇ hkeh ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu caˬ boˉ teˇ hpaˍ leh Anglican awˬ nu teˇ hpaˍ k'o, hkehˇ chi teˇ hkehˇ teˇ hkehˇ maˇ piˇ le, yawˇ g'uiˬ vuˇ suhˍ lo yawˇ hkehˇ teˇ hkehˇ keu a ve cawˬ ve, oˇ k'aw jaw vuˇ suhˍ lo k'ai leh hkui tcuhˉ te leh g'a hk'o piˇ ve k'o, yawˇ a yehˉ chi maˇ chi maˇ cawˬ keu laˇ ve, mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ keu laˇ ve, vuˇ suhˍ lo k'ai leh laꞈ sheh g'a ca hk'o oˇ kaˬ lo hkaoˍmonˇ keu laˇ leh g'a yuˬ caˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ htaiˉ te huˉ leh hk'e te caˇ k'ai ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ chi oˇ hk'e maˇ k'awꞈ yehˇ. Hkehˇ hk'aw hk'a lehꞈ keu leh teˇ g'aˇ le le vuˇ suhˍ lo chi k'oˆ piˇ ve teˇ g'aˇ teˇ peˆ, hkaoˍmonˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ diˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ hk'e te yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ shaˍ laꞈ awˬ vuˇ suhˍ lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ-oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˬ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˬ ve Jawˇmawˇ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ le k'o, ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ paw la ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ uiˍ la ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ lo mvuhˇ leh miˬ yawˇ bon hkawˇ maˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ bon hkawˇ maˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve hk'e shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo 40 nyi 40 haˉ yawˇ chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ k'oꞈ e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ sheˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve chaw, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve nawˬ hui hpeuꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a htaiˍ hk'awꞈ taˉ la ve, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a naˬ gawˬ ve, yawˇ tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ peuˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ hk'a ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ dawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ Awˬ pa geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ maˇ dawˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la kaꞈ k'o, maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ htaˇ, suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh k'ai ve hk'e, yaꞈ la htaˇ k'awꞈ chiˇ taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ law leh yonˍ chehˇ ve awˬ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ dawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh dawˇ nawˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, g'a te tuˬ ve htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ caˇ te-oˬ. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh taˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ lonˉ chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 5 te leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ leh hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan nawˬ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ mehˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ka tiꞈ te leh chiˇ aꞈ ve dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hkaoˍmonˇ hk'aˬ nyiˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ diˬ, hk'aˬ hui hui caˆ caˆ caˇ gaˇ kaꞈ caˆ, a pehˉ meuˇ hk'aˬ nyiˇ hkehˇ hk'aˬ ma dawˬ gaˇ kaꞈ dawˬ, caˇ maˇ leh dawˬ maˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve maˇ cawˬ k'o a hk'e le yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ pa taw, caˇ maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ, dawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ, dawˇ nawˇ g'a lawˬ ehˍ hkaoˍmonˇ ehˉ teˇ hk'ehꞈ leh, teˇ diˬ ehˉ teˇ peˆ ehˉ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ ehˉ teˇ hkehˇ ehˉ chi maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve chi, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve chi pehˆ leˬ lehˬ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ maˍ laˇ ve, yawˇ tcuh laˇ ve, lehˬ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hkaoˍmonˇ shehˆ diˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ shehˆ k'aw dawˬ tuˬ ve maˇ loˍ, yuˬ teh tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Hkaoˍmonˇ kaꞈ teˇ diˬ yoˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ hkehˇ ehˉ yoˬ. Chi ma ma hk'a bvuhˇ hk'a suhˆ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, dawˇ nawˇ lawˬ ehˍ awˬ heˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ka tiꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ cha tiꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve mehˍ, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ leh, cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw na maˇ g'a leh venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ laˇ peuˬ. Bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ chehˇ ve chi pa taw, shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ jiˇ laˬ ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ aꞈ ve tanˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve mvuhˇ hawˉ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh chehˇ ve hk'aˬ teˇ chi tiˇ, bon yehˬ cawˬ ve pa taw bon yehˬ awˬ hk'aw lo lawˬ chehˇ ve, bon yehˬ maˇ cawˬ leh yehˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo lawˬ chehˇ ve, yehˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ceh chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ lehˬ teˇ kaˬ le le nyi mawˬ leh, nawˬ ve laꞈ sheh lehˬ teˇ kaˬ le le lo gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi g'a hkanˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve chaw co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. A shu yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teꞈ k'ai g'a tuˬ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ poˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui a loˍ htaꞈ te ve awˬ nyi maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shaˍ shehˍ ma nyi hk'oˆ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve suhˍ g'aꞈ kuiˬ hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ, Kaˍlaˍniˆ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ g'a hkanˍ suh ve, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ bon yawˇ bon lawˬ. Kaˍlaˍniˆ hk'aw hk'aw lo yawˇ g'a kaˇ suh ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpfuhˆ. Ngaˬ hui ve vaꞈ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon, vaꞈ kaꞈ hk'oˆ lo yawˇ awˬ to g'a kaˇ suh peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpfuhˆ. Ngaˬ hui ve vaꞈ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon, vaꞈ kaꞈ hk'oˆ lo yawˇ awˬ to